keskpäeva ja kõigile suurepärast meeleolukat rahvusvahelist tantsupäeva. Mina olen Madli Pesti ja tänase kokkusaamise moderaator, juhatan teid läbi loodetavasti väga põneva päeva. Tervitame ka meie otseülekande vaatajaid Viljandi tantsunädalal. Ja meie tänasest seminaripäevast tuleb ka salvestus, mis on järelvaadatav Sõltumatu Tantsulava kodulehelt viidatuna. Siis hiljem saate järelvaadata, mida põnevat siin täna tehti. Minu poolt siis lühike sissejuhatus. Täna on siis rahvusvaheline tantsupäev ja selle tähistamiseks tulid nõu ja jõuga kokku Eesti Teatri Agentuur ja Sõltumatu Tantsulava. Eesmärgiga tuua ühisele väljale kokku teater ja tants. Eesti Teatri Agentuuri korraldatud teemapäev Teater Kriips. Sellel teemapäeval on juba pikk ajalugu ja Eesti Teatri Agentuur korraldabki siis selliseid seminaripäevi reeglina 2 korda aastas teatriga haakuvatel teemadel, teatriga seotud teemadel. Ja seekord siis tants. Ja korraldajate soov tänase päevaga ongi siis tuua kokku teemast huvitatud inimesed ja eelkõige algatada diskussiooni, millised võiksid olla tantsu senisest võib-olla laiemad tähendusväljad, tantsu erinevad väljendused, tantsu erinevad võimalused Eestis. Ja ma tutvustaksin lühidalt ka tänast kava. Meil on ettekannete plokk, kus meil on kokku 5 ettekannet. Need ettekanned on umbes 20-25 minutit ja on lühikesteks küsimusteks ka aega. Ja meil on lõunapaus ja meil on ka kohvipaus. Pärast ettekannete ploki lõppu on meil umbes tund aega kõnekoosolekuks ehk avatud mikrofoniks. Meil on registreerunud umbes 10 inimest lühikeste 5-minutiliste sõnavõttudega. Ja võite päeva jooksul mõelda, kui teil, kes pole veel registreerinud, tuleb idee, vajadus midagi lühidalt öelda, siis te saate seda teha. Ja kui meil avatud mikrofoni voor on lõppenud, siis on meil aega ka pikemaks päeva kokkuvõtteks, vestlusringiks ja me oleme palunud 3 inimesel olla tänase päeva suhtes eriti tähelepanelikud ja teravapilgulised. Nimelt päeva võtavad kokku ja oma mõtteid jagavad vestlusringis Joanna Kalm, Tiina Mölder, Siim Tõniste. Ja vestlusring on loomulikult avatud kõigile kaasamõtlemiseks, et see on siis meie tänase päeva lõpetus. Praktilistest asjadest veel, et palun ettekandjatel kasutada mikrofoni just selle tõttu, et me edastame otseülekande Viljandisse ja salvestame ka tänast päeva, seetõttu on mikrofon oluline. Ja praktilisest infost veel soovime tänada Kultuurkapitali, kes on teinud võimalikuks selle päeva, et me saame kutsuda huvitavaid inimesi siia rääkima. Ja minu sissejuhatuse lõpetuseks ma tahaksin lugeda teile paar lõiku rahvusvahelise tantsupäeva läkitusest. Ma lugesin seda läkitust, olles sellest teadlik, rahvusvahelise teatripäeva puhul on ka alati selline rahvusvaheliselt tunnustatud eriala inimene, kirjutab kogu maailma teatrirahvale ja tänase tantsupäeva puhul siis tantsurahvale läkituse. Ja
ma olin alguses võib-olla sellise mingisuguse üldistava läkituse suhtes skeptiline, aga ma mõtlesin, et ma loen selle siiski läbi ja ma leidsin sealt mõned inspireerivad lõigud, mis minu meelest sobivad väga hästi meie päeva alustuseks ja päevale sellise sihi seadmiseks lausa. Tantsupäeva läkituse kirjutas Karima Mansour, kes on Egiptuse koreograafia õppejõud ja läkituse tõlkis Tõin Sinissaar. Ja Karima Mansour siis ütleb nii: liikumine on keel, mida me kõik räägime. Liikumine on universaalne keel, mis kuulub igaühele. Kui me vaid avame oma meeled ja kuulame. Kuulata on tarvis, kuulata ilma katkestusteta, kuulata ilma hinnangut andmata. Kuulates omaenda südame rütmi võime tantsida elutantsu, mis nõuab liikumist, osavust ja kohanemisvõimet. Pidevalt nihkuvat koreograafiat. Tänapäeval praegusel ajastul, mil omavaheline kontakt ja ühenduse hoidmine on omandanud uued tähendused ning meie võime üksteisega sidet leida on suuremas madalseisus kui kunagi varem. Jääb tants kõige ihaldusväärsemaks tegevuseks, mis aitab meil selle kaotatud sideme taas luua. Tants toob meid tagasi juurte juurde, nii kultuurilises mõttes kui ka kõige vahetumal meelelisel, isiklikul, individuaalsel, üdini ja südamesse tungival viisil, lubades meil samas siiski jääda ühiskondlikeks olenditeks. Sest siis, kui me leiame kontakti iseendaga, kui kuulame oma sisemist rütmi, suudame tõesti luua ühenduse ja suhelda ka teistega. Tants annab võimaluse kultuuri omavahel jagada ning piirid haihtuvad kaasamise ja ühtekuuluvuse ees, universaalsuse sõnadeta keele abil. Tants on see, mis võib inimolendeid omavahel kokku tuua. Nii kirjutas siis Karima Mansour, Egiptuse koreograafia õppejõud. Ja mul on väga hea meel paluda siia esimeseks ettekandjaks sõltumatu tantsulava juhi Triinu Aroni ja tema ettekande pealkiri on Tants kriips. Tere päevast kõigile, head tantsupäeva! Et nende erialapäevadega on väga tore, et ka tantsul on sama päev, et näiteks paar päeva tagasi oli siin just avatud kalasadamate päev ja siis reporter küsis ühelt kalurilt, et no kuidas kala täna läheb. Ja siis see kalur vastas, et täna läheb väga hästi, muidu üldiselt see kala ei lähe hästi, aga täna läheb hästi. Ja mida ma tahan sellega öelda, ma loodan, et täna siis ka tants läheb kõikjal linnaruumis väga hästi, sest ma tean, et tohutult palju on etendusi, inimesed on proovides praegu ja kõikjal mujal, et ma loodan siis, et täna see tants läheb ka väga hästi kõikjal. Ja võib-olla tulles nüüd selle teemapäeva juurde ka lähemalt tants ja teater, et ma arvan ka, et tantsijad võiksid pikas perspektiivis võtta nüüd eeskuju ka teatriinimestelt, kes siis kõik on andnud oma töötajatele vaba päeva. Teatripäev on vaba päev. Inimesed tulevad kokku, pidutsevad, annavad auhindu, söövad, joovad. Meie siin teeme tööd, tantsime ja nii edasi. Aga nii palju sellest. Minu ettekanne oli küll pealkirjastatud Tants kriips ja siis ma lootsin tegelikult kedagi siia hoopis kutsuda, kes võiks vaadata välispilguga seda olukorda, mis meil siin täna on ja võib-olla täiesti välise silmaga aidata mõelda, kus võiksid olla need meie perspektiivid ja võimalused, aga ma ei leidnud kedagi ja siis selle tulemusena ma ikkagi räägin sellest ise ja siis räägin sellest läbi oma vaatevinkli, et just et nimelt, et kus on siis see uus tants, kus võiks tekkida see uus tants ja just see, mida nagu eile veel ei olnud ja milline võiks olla see võimalik tantsu mõiste avardumine. Et just nimelt, et kas see tants saab tekkida selles samas oma alamžanrites või on seal tantsul võimalus ka ikkagi siduda midagi enamat enda alla. Ja selleks, et püüda leida mingeid vastuseid siinkohal, mul kindlasti ei ole vastuseid, aga ma püüdsin kaardistada seda olukorda viimast 5 aastat, mis on toimunud siis nimelt siin Eesti nüüdistantsuväljal. Ja kuigi tantsu peetakse justkui üheks selliseks vanimaks kunstiliigiks, mis sai alguses sellistest kogukondlikest rituaalsetest praktikatest, kus üheskoos tuldi kokku, tähistati, kõik tantsid, vaatajad nagu ei olnud, siis nüüd me ikkagi oleme jõudnud selleni, et meil on tants laval, ta on justkui selle teatri osa. Ja see, millest nüüd mina ka räägin, see viimased 5 aastat,
et see ongi siis tegelikult see lavaline sõltumatu tants. Et ma räägin ikkagi sellest, mis toimub laval ja sellest sõltumatust tantsust, ja nüüd ma arvan, et on väga oluline ka kokku leppida, või vähemalt ma ise nagu määratlen teile, millest mina tahan rääkida, mida me peame siis selle sõltumatu lavalise tantsu all silmas. Et ma arvan, et ma tõin välja siin teatavad kategooriaid, mille järgi me võiksime siis seda määratleda. Ja kindlasti tegijate enda erialane taust, et kes siiski on õppinud sellel erialal, et see võiks olla üks määratlus. Tegijate enesemääratlus, ehk kuidas nad ikkagi määratlevad seda teost, mida nad teevad, lavastuste tutvustamine või ka kuulumine erialaliitudesse näiteks määratleb seda, me saame öelda, kes on ja mis on tantsuväljal. Samuti teatrite žanrimääratlused ja teatrite eneseprofiili määratlused, et näiteks teatriagentuuri statistikasse seal on kõige parem selline ülevaade meil üldse, mis on siis see nüüdistants, aga tõepoolest sinna jookseb ka väga palju muud, et kui mina ütlen, et tahaks rääkida sõltumatust lavalist tantsust, siis näiteks nüüdistantsu alla jookseb sinna ka väga palju Rahvusooper Estonia ja Vanemuise nüüdistantsu lavastusi, siis tegelikult ma ei pea neid nagu sõltumatuks tantsuks ja mina neid nagu edaspidisse määratlusse sisse ei võtnud. Ja tegelikult jah, siin on veel näiteks üks huvitav asi, et näiteks need ei ole hästi ühesed arusaamad alati, et kui need neli kategooriat alati ühtivad, et näiteks seesama teatrite žanrimääratlused, et võtame Renate Keerdi, kes on varasemalt olnud küll nagu nüüdistantsu tegija, aga näiteks tema Van Krahlis välja toodud lavastus Vaimukus oli teatristatistikas isegi sõnalavastusena lausa, et tegelikult need ei jooksegi nii selgelt üldse välja, et siin on väga palju nihkeid. Ja näiteks valdkondlike spetsialistide määratlused, et siin ma tooksi sisse ka Teatriliidu nominatsioonid, et võin näitena tuua näiteks Karl Saksa lavastus Seisund ja disain ei jooksnud meie teatristatistikast läbi kui nüüdistantsu lavastus, samas Teatriliidu tantsulavastuste žürii just nimelt tõi ta sinna kategooriasse. Et selliseid nagu nihkeid on hästi palju ja ma arvan, see on ka täiesti normaalne, aga võib-olla lihtsalt oluline teada, et ma arvan, et need võiksid olla need põhilised määratlused, et millest vähemalt mina täna räägin kui sõltumatust lavalisest tantsust, et ma lähtun nagu sellistest parameetritest. Jah, näiteks ka väga huvitav, ma tahtsin ka sisse tuua, ma vaatasin, viimast 5 aastat olen ma võtnud sisse, ma vaatasin neid Teatriliidu nominatsioone ja üks aasta sai nominatsiooni Kaili Pikase lavastus, ma ei tea, mis värv see oli, tookord siis kollane või sinine, ja tahtsin ka tema kohta sisulisemat infot, sest tegelikult kõikvõimas Google ei anna mitte midagi selle kohta, et mis on hästi kahju, et tegelikult ma ei saa seda nagu edaspidi vaadelda nende kriteeriumite järgi, mis me siia sisse tõin. Aga minnes nüüd edasi, et no hea küll, las ta olla. Siin on teine pilt. Issand. Ma ei tea, mis siin teha. Las ta olla. Võib selle raamatu sinna ka ette panna. Ei, ma arvan, et sa vahetad mingisugune ekraani. Vaatame. Ja ma võin rääkida, et ma siis proovisin välja tuua nagu olulisemad suundumused viimasel 5 aastal ja need pigem mitte sisuliselt, vaid kuivõrd vormiliselt ja sellelt viisil, kuidas minu meelest nagu tantsulavastusi luuakse, millest lähtuvalt neid nagu luuakse. Ja ma vaatasin ka palju varasemaid artikleid. Pane see, seal on nüüd lapsed. Siis näiteks 2015. aastal, kui andsime välja kogumiku Eesti nüüdistants nüüd ja 3 punkti ja nool, siis tegelikult seal veel oli mitmeid artikleid sellel teemal, et kas meil on kontseptuaalsed tantsulavastused või meil on liikumispõhised tantsulavastused,
siis mul on hea meel, et tegelikult seda temaatikat ei ole enam õhus. Et nüüd me oleme sellest nagu üle saanud ja ma ise usun ka, et kõik tantsulavastused on nii kontseptuaalsed kui liikumispõhised, et mõlemad aspektid peavad seal olemas olema. Ja ma arvan, et Leino Nigu kirjutas selle kohta ka ühe väga korraliku artikli ja see teema sai nagu lõpetatud. Ehk siis ma võtsin nagu päris palju. Seal samas ekraani peal võid panna tagasi. Aga... Et ma võtsin nagu teised määratlused. Peaks selle võtsin teised määratlused, tõin välja siis viimase 5 aasta tantsu uus lavastused ja neid sain 94 vastavalt sellele sõltumatule ja lavalisele kategooriale. Ja mis on olnud nagu need lähtepunktid nende loomisel ja ühele lavastusel sai olla ka nagu mitu lähtepunkti, et see ei ole nagu jaotus. Ja esimeseks, mida kõige rohkem siiski domineeris, oli selline koreograafia ehk liikumispõhised lavastused siis, kui ma tõin välja need, mille lähtepunkt ja dominant oligi koreograafilisel vormil kui väärtusel ja sellest tekkival kujundil. Ja ma sain tegelikult neid oma määratuse järgi pea pool, et neid oli nagu 45 tükki, mis tõesti olid võtnud lähtepunktiks sellise koreograafilise liikumiskeele. Teise ma nimetan siis selleks etenduskunstiks. Minul on veel väga suur segadus selle etenduskunstiga, aga nüüd viimane Anneli Saro artikkel viimases Sirbis. Ta tõi ka paar nagu päris head juba terminid sinna. Ma arvan, see on teema, mis kindlasti veel läheb edasi arutusele. Aga mulle meeldis selle, kuidas tema tõi välja, et etenduskunsti, et ta lähtus nagu Marvin Carsoni määratlusest, etenduskunst on tüüpiline, etenduskunst on soolo, mille keskpunktis on keha ning kus lavakujundus on napp ja kostüüm juhuslik. Ja mulle tundub, et see iseloomustab päris hästi meil tantsulavastustest sellist ühte kategooriat. Et sellist lavastusi on väga palju ja ma siinkohal tõingi sellised lavastused siia välja, et kas me nüüd oleme nõus, et see on nüüd see tantsukunsti, etenduskunsti suund, aga siinkohal ma tõin välja, ma sain neid tegelikult 20 tükki. Ja siin tõesti on siis kesksel kohal see etendaja enda isiksus ja etendaja kesksus ja individuaalsus. Ja see on ka väga tüüpiline žanr, mida algajad teevad ja ma arvan, see on täiesti normaalne. Siis ma nimetan teatraalne žanrite ülene, võib-olla siin võib paralleeli tuua selle sama Anneli Saro artikli kohaselt siis selle etenduskunstidega, see mitmuses vorm. Ehk siis, kus on erinevad teatrivormid nagu ühendatud, heli, muusika, lavakujundus ja kõigil on nagu võrdne osakaal. Et siia ma tõin sellised lavastused ja siin on veel teine žanr ka, nad said nagu ühe palju oli neid suundumusi, oli millegi ainetel, see natuke kadus ära, ma ei ole väga suur käpp selles PowerPointis nagu tõepoolest aru saanud. Aga see millegi ainetel oli minu meelest ka selline päris huvitav žanr, et näiteks tansulavastusi luuakse väga palju mingi muusikateose põhjale või kirjandusteose põhjale või mingi teine teos või mingi alus on siis, mille ainetele luuakse. Neid oli hämmastavalt palju, neid mõlemaid suundumusi oli tegelikult 16 tükki. Siis ma tõin ka sellised seisundilised lavastused. Seda seisundilist tantsu on siis Evelin Lagle ka meil nagu määratlenud. Ja need on pigem siis sellised lavastused, kus see vorm ja atmosfäär on nagu olulisem kui liikumine koreograafia. Ja see ongi, et võib-olla siis vaatajas püütakse ka sellist mingit taju, meeleolu nagu luua. Ja ega ma ei oskagi muud väga öelda, et see on ka minu meelest selline kus nagu midagi ei juhtu. Aga siis mõnikord õnnestub. Ma üldse ei hinda siin õnnestumist või mitte õnnestumist, see pole üldse oluline. Ma ise tahtsin nagu natuke lähemalt nagu vaadata, millised võiks need ajendid olla, et millise viisil saab nagu tantsulavastusi luua. Et ma ei räägi mitte mingist õnnestumistest siinkohal. On väga õnnestunud lavastus, mulle endale tegelikult väga seisundised lavastused meeldivad, kui nad on õnnestunud. Siis ma tõin sisse ka kohaspetsiifilised ja siin ma ei räägi seda, et me nüüd lõime siin saalis ühe lavastuse valmis ja siis sõidame sellega Tartu Uude teatrisse, vaid tõepoolest sellisest kohast endast lähtuvat loodud lavastus, kas selleks on võetud mingi paik ja see lavastuse nagu sisuline lahendus ja vormiline lahendus lähtub ka sellest kohast, et need on väga tihti ka seonduvad selliste arhitektuuriliste kujundlike mõistetega.
et neid on tegelikult väga vähe, siin on neid ainult 4 tükki, siis ma leidsin, et näiteks needsamad olmeulmad erinevad lavastused, ma arvan, kuuluvad siia. Ja Kadri Sireli siis Paide kirikus tehtud lavastus ja ega ma väga palju rohkem nagu ei leidnudki, mis on just sellele koha mõttega seotud nagu loodud. Ja siis on ka sotsiaalne lavastus, siin ma ei pea ka silmas seda, et me räägime sotsiaalsetel teemadel, aga pigem seda, mis lähtub sellistest erinevatest sotsiaalsete gruppide enda väärtustest või mingitest teemadest, mis on neile olulised. Et see üks minu meelest on siiski Hingake, ärge hingake lavastus, mis tõesti alustas koostööd nagu hoopis teiste inimestega ja see teema, see keha ja kellele kuuluvad lavad ja kuidas seda perfektsust ja keha vaadata, see siis läbi selle lavastuse lõpuks jõudis välja. Miks ma seda nagu tegin, et ma tahtsingi tegelikult nagu vaadata, millised võiksid olla need lähtepunktid, mis on meil nagu rohkem domineerivad, mis on vähem domineerivad, et võib-olla see võiks olla üks vastus sellele, kus võiks olla potentsiaal. Et ma ei tea, et vahel võib olla potentsiaal just nimelt sotsiaalsetes, et neid on nagu õudselt vähe, et võib-olla võiks neid nagu rohkem olla, aga kindlasti mitte ei pruugi see ka olla, kui näiteks meie oma inimestel ei ole selle kohaseid oskusi, teadmisi, tahtmisi. Et võib-olla on vastupidi, neid koreograafia liikumispõhiseid lavastusi on kõige rohkem just sellepärast, et meie inimeste profiil sobib sinna kõige rohkem, meie publik on nendega harjunud, meie võimalused nende loomiseks on kõige paremad. Ma ei tea, mis on need vastused, aga võib-olla see on selline üks määratlus. Ja siis ma tõin veel ühe jaotuse sisse. No võt. Ma ei saa selle muuta loo uuem. Nii. Et ka millistes kooslustes luuakse, et väga tihti on meil ka see, et meile näib nagu, et tohutult palju on soolosid või väga vähe on teisi asju, siis ma huvi pärast tegin ka selle jaotuse ära, et tegelikult on kõige suurem osakaal grupiga loodud lavastusel, ehk ma tean silma, mitu inimest on laval esitamas. Ehk siis see gruppi ma loendasin lavastusest, kus oli 3 ja enam esitajat. Soolosed oli 22%, duosid samuti, et ma neid nimetan pigem väikenormideks, kui neid kokku lüüa, siis tegelikult neid on täpselt sama palju, suht sama palju, kui on grupiviisiliselt loodud lavastusi. Et see oli päris huvitav ja omapäraselt 2 väikest kategooriat tulid veel välja püsitrupid, et kui on mingi teatri püsitrupile on kutsutud looma koreograaf oma teatri püsitrupile. Ja tegelikult oli ka õpilastele loodud lavastusi, näiteks ETA tantsukooli lavastused olid paljud seal ja ka lavakale loodud lavastused. Et sellised huvitavad kooslused olid. Ma proovin nüüd siia viimasele slaidile saada. Et mis siis sellega peale hakata, ma ei tea. Aga ma arvan, et hetkeolukorra kaardistamine on väga hea selleks, et võib-olla näha, mis võiksid olla potentsiaalid. Lihtsalt tuua välja selle aspektid, mis meie ümber toimub ja kas tantsukunstil on sellega midagi pistmist, siis nii ta on, eakate osakaal tõuseb, linnastumine, mitmekultuurilisus, digitaliseerimine, et võib-olla need võivad olla need kohad, millega me saame reageerida, millega me saame arvestada. Aga aitäh! Meil on aega mõneks küsimuseks, kommentaariks, juba käsi tõuseb, tore. Tegelikult meil on vaja mikrofoni ju ka vedada. Aitäh, Triinu. Kas sa seletad seda sõltumatuse süsteemi veel uuesti kuidagi, et kui ma vaatasin, et sa ütled sõltumatu lavaline tants, aga ütled, et ta sõltub erialalisest taustast, erialaliitudest, teatriliitudest, et kus see sõltumatuse punkt on, kui ta sõltub nii paljudest asjadest? Ma pidasin silmas tegelikult sõltumatust institutsioonidest, et nii-öelda vabakutselisena tegutsemist. Aga määratled seda erialase tausta kaudu? Sõltumatust ma ei määrata erialase. See erialane taust on üks võimalus määratleda, kes on see tantsuväljal tegutsevad isikud. Sõltumatu isik? Jah. Aga nagu ma ütlesin, see, et sa oled... See, et sa oled erialase haridusega, siis sa need 4 kategooriat, mis välja teen, need ei kuu, ütleme, ei ole
väga vähesed on, kes kõikidele nendele vastavad, vaid need olid nagu võimalused, kuidas seda tantsu välja määratleda. Kes võiks sinna kuuluda? Jah, ehk siis tantsuvälja agendid, kes tegutsevad seal väljal ja määravad välja toimimist. Paremaid sõnameistreid. Nii, mõni küsimus, kommentaar? Ma küsiks ise seda, et see on väga oluline, et sa praegu kaardistasid selle hetke seisu tõesti 5 aasta jooksul, et päris huvitav pilt moodustus ja võib-olla minul oli selline huvitav punkt see, et esinejate grupp tegelikult domineerib isegi, et 45% lavastustest on laval 3 või enam esitajad, etendajad, siis liikujad, eks ole, et see oli selline minu jaoks huvitav punkt. Aga küsimus oleks see, et milles sa isiklikult tunned puudust, mida sa ise tahaksid veel Eesti tantsulaval näha? Mõeldes seesama esimene kategooria, mida meil kõige rohkem, et koreograafia ja liikumispõhised, et see on väga tore. Igas kategoorias tahaks näha väga häid lavastusi, aga ka selles liikumise koreograafia kategoorias võib-olla tahaks ka rohkem selliseid omapäraseid liikumissuundi ja võib-olla neid väga tugevaid selliseid oma suundi. Ja tegelikult sa tõid välja ka selle sotsiaalse teema, et see on ka selline, mida meil on vähe ja võiks olla rohkem. Või sotsiaalne suundumus või see otseselt teema, nagu sa tõidki välja. Ma arvan, et selles on väga suur potentsiaal, kui vaadata ühiskondlikult laiemalt, kui me tahame olla dialoogis oma selles saali 4 seinast väljapool, et see on kindlasti suur potentsiaal. Jah, sellega ma olen nõus. Tore, üks küsimus veel. Sebastian, palun mikrofon. Me ootame mikrofoni liikumist. No vist nüüd töötab, okei. Esmalt aitäh selle ettekande eest ja ilusat tantsupäeva. Ma formuleerin selle küsimuseni on to go praegu. Ma lihtsalt mõtlen, et kui sa vaatad nüüd tagasi, kas või sõltumatu tantsulava hooajale, ka teistele lavastustele, mis on olnud, et ikkagi, kuidas nad ei ole sotsiaalsed või kuidas seal on see eristus, et järsku hingake on sotsiaalsel teemadel rääkiv lavastus ja teised lavastused ei ole või kus see erisus sinu jaoks tuleb? Ma isegi väga hea artikli on Teatrielule sellest kirjutanud Hedilis Toome, kus ta määratleb seda sotsiaalset teatrilavastust ja ta ütlebki, et siin ongi, kas on loonud mingid kogukonnad, mis tihti on küll Eestis sellised harrastusteatrid või siis on kokku tulnud punt inimesi ja nad on nii-öelda selle kogukonna, need teemad, mis sinna on tulnud, need on lähtunud sellest kogukonnast, mitte tantsijatest endast. Et on see loomise aspekt, et see loomine algab koostöös mingi kogukonnaga. Mitte, et meie hakkame, ma üldse nagu sisulisi lavastusteemasid siin nagu ei tahtnud sisse tuua, ma tahtsin neid loomise lähtepunktidest nagu lähtuvalt tegin selle analüüsi. Ma ei tea, on see mõistetav, võib-olla ma annan sulle lugeda seda artiklit siin. Võib-olla seal on lihtsalt kogukonna vahe, et kui on tantsijateks see kogukond, siis see ei loe Triinu lahterduses, et kui tantsijate kogukond tuleb kokku ja teeb etenduse, siis see ei kuulu sotsiaalse alla, aga puuetega inimeste kogukond kuulub sotsiaalse alla. No kui tantsijate kogukond teebki lavastuse sellest, mis on nende mured ja arusaamad, siis ta nagu just võiks olla. Võiks kuuluda. Siis ta võiks kuuluda, jah. Mul on huvitav see, et sellest hingake on saanud see sotsiaalne lavastus, mis tegelikult ei olnud üldse selle lavastuse lähtepunkt. Et mina võiks öelda, et mina just lähtusin tantsija kogukonnast või nagu sellest poole pealt hakkasin ja lihtsalt tekkis dialoog, aga minu jaoks ma sain aru loomulikult, et seal on see sotsiaalne aspekt ja inimesed lihtsalt ei saa üle sellest.
aga selles mõttes ma olen nõus, et ma ise nagu kuna see näitena tuuakse, siis ma tegelikult ise ei lahterda seda minu jaoks ei ole see nagu sotsiaalne teater või saanud sealt alguse, et ma selles mõttes ei anna, aga nagu natukene, ma olen nõus sellega, et ma ei tea, kus see piir nüüd tõmmata, et üks on ja teine. Võib-olla see oli ka minu jaoks oluline, et sa alustasid neid tunde ja see kasvas sealt välja, sa tööst nendega. Sa kasvas välja, et see ei olnud nii, et sa kutsusid lihtsalt Paša siia, hakkame nüüd nullist lavastust tegema. See tõukepunkt sai hoopis mujalt alguse. Tegelikult algas meist kahest ja see oli siuke laiendus ja ikkagi nagu see lavastus oli konkreetselt ikkagi meie kahe peale. See oli lihtsalt siis pole ühtegi, siis on null sotsiaalselt. Kõik, kes räägivad oma tantsijate kogukonnast ja seal oli huvitav ka, kui Edilis kirjutas, et see publik on ka siis potentsiaalselt nende oma kogukonna liikmete sõbrad, sugulased, võib tõesti väga palju tantsulavastusi ja muidugi sobitub siia. Võtame ühe küsimuse veel ja kõigile lohutuseks meil on tõesti aega teemasid arutada meie päeva lõpetavas vestlusringis, aga üks küsimus praegu veel. Siis ma lihtsalt tahan jätkata seda kommentaari, et võib-olla sa mõtlesid, et see on nagu kaasatud on erinevaid kogukondi, et sest need samad sotsiaalsed teemad, et ma usun, et liikumispõhiselt need lavastused, et nad tegelevadki oma sotsiaalsete probleemidega ja need ongi need ühed suured motivaatorid, et see et võib-olla just see kogukondade kaasamine on see, mis on. Tore teema, saab edasi arutada. Ja suur aitäh, Triinu!